Luke chapter 10, beginning from verse number 38 down to verse number 42. The Bible says, "Now it came to pass as they went, that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house." Verse 39, "And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet, and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me." Verse 41, "And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful, and Mary hath chosen that good part, which shall not be taken away from her." Kararag tayo kakabsat. Apo Diyos, umay kami ken ka, iti daytoy nga malem, kadaytoy nga bigat, nga mangidaydayaw ken ka. Agyaman kami, Apo Diyos, iti bileg, Apo, iti ing kapanagungar. Tada kami nga tattao, Apo, ket naadaan, Apo, iti kay papanan iti biag. Gapu ken ka, Apo. Katulungan na kami, Apo Diyos, nga dadapay nga nainget, Apo, iti ing kami panagserbi ken ka. Tapnon iti kasta, Apo, daytoy biag nga insalakan mo, ket agbalin, Apo Diyos, nga useful, iti kaubasa. Agyaman kami, Apo Diyos, iti naindaklan nga ayat mo kanyami. Iti panangisalakan mo kanyami, Apo. Ken panangus-usar mo kanyami. Panangikabil mo kanyami iti ministry. Dayta, Apo Diyos, iti rason ken iti gapuna. No apay nga naragsak kami, Apo. Ngagserserbi ken ka. Agyaman akmet, Apo, iti gundaway ken pribilehyo, Apo. Ngayon ted, Apo Diyos, iti senior pastor ko. Nga mangiburay, Apo Diyos, iti saom, kadagiti kakabsat, iti adayo nga lugar. Iti haway, Apo. Katsapay ka di, Apo, tagserbi, nga karit iti biag mi, dagitoy nga adal. Iti daytoy nga aldaw, Apo Diyos. Forgive us our shortcoming, dear Lord. Tulungam iti adipen mo, Apo. In Christ's name we pray. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Now, dito binasa tayo, ket may papan ken ni Mary ken ni Martha. Nga makita tayo kakabsat, nga kunana iti Biblia, mangrugi iti verse number 38, ket kalpasan na, daytoy idi amagmagnada, iso simrek iti may sa apurok, ket iti may sa babae ang managanan Marta, pinadagos na iti balay na. Ket adda may sa kabsat na ang managanan Maria, at timugaw met iti sakaanan ni Jesus, ket nagdengheg iti sauna. Dagitoy duang agkabsat kakabsat, ket naduma nagsabalida iti pakapukusan iti biag. Ni Marta, ket busy kadagiti banbanag nga panagasikaso na. Ni Mary, ket busy met iti sakaanan ni Apo tayong Jesucristo, nga mangdengeg kadagiti banbanag, nga mabalin, nga mangted iti kaipapanan iti biag ni Maria. Isu nga iti daytoy nga gundaway kakabsat, ti adalan tayo ket distracted or disciple. Deta iti title, iti tayo adalan iti daytoy nga malem, kuno iti daytoy nga bigat. Distracted or disciple. Now, ni Marta kakabsat ket daytoy makita tayo nga biag ni Marta, ket busy iso na. Kadagiti banbanag kakabsat nga mangyadayo ken kuana iti panagserbi na ken ni Apo Dios. Busy kadagiti banbanag kakabsat nga ti amuna ket isu iti mangted kanyana. Iti nananay nga pakaiturungan iti biag na. Nga makita tayo ni Maria kakabsat,
nga iso ket adaan yan ti sakaanan ni Apo tayong Jesucristo. Ket kunana iti Biblia, iti verse number 40. But Martha was cumbered, marengguranen kakabsat ni Martha, about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou now care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. So napan ken ni Apo tayong Jesucristo, ket imbaga na, nga pakibagaman ken ni Maria ta umay naktulungan. Tamaringguran kakabsat kadagiti aramiden na. Amuyo, kasta iti biag kakabsat, nuhan tayo ammo iti priority tayo. Kasta iti biag, nuhan tayo ammo kakabsat. No, asin no ti unaen tayo iti biag tayo. Maringguran, maproblemaan, madistract, mayadayo kakabsat, iti puso tayo ken panunot tayo. Ket kunana ti verse number 41, and Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful. And Mary had chosen that good part, which shall not be taken away from her. So kuna ni Apo tayong Jesucristo ken kuana, ni Maria ket pinili na, jay banag nga hantupulos nga maikat ken kuana. Kakabsat, tigayan pa nagserbi ken ni Apo Diyos. Ket isu iti kangrunaan nga mabalin tayong aramiden iti biag tayo. Tumampay, ado dagiti pakakumikuman iti biag. Ado dagiti banbanag nga mangyadayo kanya tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Ngam saan tayo kuma ipalubos? Nga datayo ket madistract kadagitoy nga banbanag. Ket umadayo tirik na tayo, ken panunot tayo ken ni Apo Diyos. Ket daytan kakabsat iti gundaway nga iti biag tayo, ket madadael gaputayat adayo tayo ti biag tayo ken ni Apo Diyos. Hantay kuma kakabsat nga agbalin nga Marta. Nga busy kakabsat kadagiti banbanag ti lubong. Ket mapukaw tayo iti ramen ken ganas iti panagserbi tayo ken ni Apo Diyos. Numampay kakabsat ado dagiti pakasikuran ti biag. Ado dagiti pakaproblemaan iti biag. Ngam tay kunakon, pilyen tayo kakabsat, nga iti biag tayo, ket agdependar tayo ken ni Apo Diyos. Tadno pilyen tayo ni Apo Diyos iti biag tayo, awan tupulos iti pakaproblemaan ken pakakumikuman iti biag tayo. Still nga jay biag tayo, ket adaturungen na, ken naragsak jay biag nga agserbi ken ni Apo Diyos. So kitaen tayo man kakabsat, noan niya dagiti pakadistrakan tayo iti biag. Isa ko na ni Apo Diyos kakabsat. In the book of Hebrews chapter 10 verse number chapter 12 verse number 1. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Talyawan tayo, kitaan tayo ni Apo tayong Jesucristo. Gaputa iso iti author iti pamati tayo. Hantayo nga dapat madistract kadagiti banbanag yan ti lubong. Dagiti pakaproblemaan ken pakakumikuman iti daytoy nga lubong. Kadagiti banbanag ti lubong kakabsat ket haan nga iso iti napateg ken kuana. Tinapateg kakabsat day panagserbi tayo ken kuana. So distracted. Iso dayta ti kababalin ni Marta. Tiget na nga sawan ti distracted ket unable to concentrate. Han nga makapag-concentrate kakabsat ken ni Apo Diyos. Han nga maipokus jerik na ken ni Apo Diyos. Umuna nga ba nagkakabsat ket busy life. Ala iti biag tayo dita kakabsat. Tengarot kunata yon, te kung kunata yon kakabsat. Awan kasla dito Pilipinas nga uray di ka agbannog, mabaling kalat tangamangan. Ngam itaayan niyo kakabsat, nohang ka makapagtrabahon, awang matan iti kanamon, awang matan ti pagbayad mo kadagiti bills. Busy, so nga ti tao busy. Ngam uray no kasta iti kinabisi kakabsat iti biag. Kadayta nga lugar, han kuma nga maikat, dayjay rik na tayo ken ni Apo Diyos. Han kuma nga maikat kakabsat, dayjay panagpukos tayo ken ni Apo Diyos.
Tamo tayo nga awan sa bali nga mangted iti ragsak, ken pakaiturungan iti biag kakabsat nga nasayaat, nuhaan nga ni Apo Diyos. Hantayo nga itulok, nga iti kinabisi tayo ti trabaho, kinabisi tayo kadagiti banbanag yan ti lubong kakabsat, ket isot mangyadayo kanya tayo, iti panagserbi tayo ken ni Apo Diyos. Laglagipon tayo kakabsat, nga iti Diyos ket naayat unay iti biag tayo, amok ken patsek kakabsat, nga dagiti banbanag nga mabaling nga pakasikuran ti biag tayo, ket ammo na kakabsat, nga palag-anon babaen iti intayo panagserbi ken kuana, ken iso iti kang runaan, nga pagpukusan tayo ti biag, gapu ta iso na laeng, iti makaiturong di biag tayo, ken mangted tinamnama tayo. Busy life. So kakabsat, numampay busy tayo, hantayo nga itulok, nga mapukaw tayo, itirik na tayo kay ni Apo Diyos. Hantayo kung mga itulok kakabsat. Nga DJ pa nagkita tayo kay ni Apo Diyos kakabsat ket blurred. Dapat na sinaw kuma iti panangkita tayo latta iti Apo. Tamo yo kaskuna ni Pastor Berta tay kakabsat nga iti Apo ket iso iti nangted kanya tayo iti waya-waya tayo. Nga makapagserbi ket iso itinangted kakabsat ti kaipapanan ti biag tayo. Isot nangted kanya tayo kakabsat iti direksyon iti biag tayo. Iso nga awanan ti sapulen tayo kakabsat iti biag tayo tain paayon iti Diyos kanya tayo. Ket saan kuma nga may kat DJ focus tayo ken kuana. Numampay adu dagiti mang distract mangyadayo kanya tayo kakabsat itin tayo panagserbi iti Apo ngano daduma agkapoy tayo gapo ta mabannog tayo kakabsat, ngam sapay kuma, taleg tayo latta ken ni Apo Diyos, nga mangted iso na itipigsa tayo kakabsat, ken mangiturong jay biag tayo ken kuana. Busy life. Saludsuden tayo man, tibagbagi tayo kakabsat, no anyada dagiti pakabisyan tayo, nga no daduma kakabsat, ket saan tayo nga maipukos tiin tayo panagserbi ken kuana. No daduma gaputi ka na, kinabannog tayo, kinabisi tayo, dumahan tayo pa yun makapagkararag. Dumahan tayo pa yun makapagbasa iti Bible, makapag-devotion kakabsat. Gapo iti kinabisi tayo, ken kinabannog tayo kakabsat. Ket sapay kuma, tahan tayo nga itulok nga kasjay, ti pagbanagan, iti Christian life tayo kakabsat. Tamok ken patsek nga dakkel, iti wagas iti Apo, tapnon datayo nga anak na ket mausar na. Hana kayat kakabsat nga datayo kakabsat ket umadayo ken kuana. Han nga kayat iti Dios kakabsat nga iti biag tayo ket busbosen tayo kakabsat kadagiti banbanag nga awan ka isiskan na. Kayat iti Apo nga ti biag tayo nga insalakan na kakabsat ket mausar na iti kaubasan na nga mangidaydayaw ken kuana ken agserbi ken kuana. Amen. May kadwa kakabsat, burden life. Ado dagiti dadagsen ti biag. Hangko ammo anya dagiti pakadadagsenan nyo iti biag. Amen? Hangko ammo kakabsat, it's between you and God. Ngano daduma may pay kakabsat, dagiti pakadagsenan ti biag. Ket isuda iti rason nga datayo ket kumapoy iti pamati. Ada dagiti cares of life. Amen? Ngam amuyo, puna ni Apo tayong Jesucristo in the book of Matthew chapter 11, verse number 28. Kas kunana, come unto me, all ye that labor and are heavy laden. Anyada dagiti dadagsen tayo ti biag kakabsat. Hamo kuma dapat nga bitbitan dagita. Han ka nga almighty, han tayo nga almighty. Kakabsat, adda pagpatenggaan. Ada limitasyon kakabsat, tipigsa tayo. Ada limitasyon kakabsat, iti panunot tayo. Ada limitasyon kakabsat, dagiti banbanag nga da kanya tayo. Iso nga na dumano dumteng dagitoy nga dadagsen ti biag tayo, han tayo makayanan. Iso nga umasideg tayo ken ni Apo Diyos. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Umasidik tayo ken kuana. Nabannog siguro kakabsat, iti agbiag dita.
Tatay ko na ako, nakadot pa kabandugan. No sumangpot kayon siguro kadagiti trabaho yo, no mabalbalin lang kumakakabsat, iyad dayon. No mabalbalin lang kumainanayon kakabsat. Ngamhan nga mabalin, taad dapay iti pamilya, at dapay kakabsat dagiti banag nga mabalin tayong aramiden. Kat no di tayo maaywanan kakabsat, iti naindyosan nga biyag tayo, ma-burn out tayo. Amen? Iso nga sursurwan tayo kakabsat, iti umasideg ken ni Apo Jesus. Naglawag iti sa una nga umay kayo, da kayo nga madadagsenan. Kat ikan kayo, iti inana. Nagsaya aton taadda iti Diyos kakabsat, nga mabalin nga pangyegan tayo, kadagiti dadagsen tayo iti biyag, taammo na nga di tayo kaya kakabsat. Amen? Burden life. Ngano at duma, iso, iti rasones na kakabsat no apay nga antay makapag-concentrate ket ni Apo Diyos. Gapo kadagitoy dadagsen iti biyag. May katlo kaabsat, broken life. Han nga busy life, han nga burden, no diket broken life. Nasaktan tayo ka din kakabsat, napadas tayo banti nasaktanan. For example, kaabsat, no si kakat at dati ayatem ti biyag, nga nagawi din jay langit na sakit. Broken. Amen? No si kakat napasaktan, na-persecute ka, gapu iti pamati, masakit yon. Di po ba? Pero salamat sa Diyos, mga kapatid. Nandyan lagi siya. Tinitignan niya tayo. At Kanya pong ipinangako sa atin na anuman ang pwede nating maranasan sa buhay, hindi niya tayo iiwanan. I will never leave you nor forsake you, the Bible says. Hana kaya kakabsat, ken hana itulok kakabsat, nga datayo ket baybayan na. Iso nga sursuruan tayo ti umasideg ken kuana. No kasta nga sumangbay dagitoy nga pasamak iti biyag tayo. No kasta nga mapasaktan tayo, masaktan tayo kakabsat, mapersecute tayo, wano da dumapay nga klase ti pan nakapasakit, iti biyag tayo kas agserserbik ken ni Apo Diyos, nga maadalat ta iti Apo kakabsat, nga mangted kanya tayo, iti nananay, nga pan nakakomfort iti biyag. Amen? Like for example, si Job. Tignan nyo ang nangyari kay Job. Nawala yung kanyang 10 anak, namatay. Paano ka makakapag-survive sa ganyang sitwasyon? Yung mahal mo sa buhay, nawala, namatay. Dagijay, kinabaknang mo, naikat amin, napukaw amin. Tilang nagbati kakabsat, dayjay soberbia nga asawa na. Amen? Ngam praise God. Han nga dagijay kakabsat, iti nang ted kanya na iti iadayo ken ni Apo Diyos. No diket isupay kitdi kakabsat, iti nang patibker iti pamati na ken ni Apo Diyos, nga agtultuloy nga agserbi ken kuana, despite kadagijay nga pasamak iti biyag na. Broken life. Amen? Next, blessed life. Blessed life. Amo yun na duma kakabsat, no tay tao kang runaan, uray pa'y dito'y kakabsat, no rumang ay tay tao, malipatan na iti Apo. Kasala DJ, kabsat, nga idi at trabaho na kaabsat, ket nalipatan na ti church, nalipatan na di commitment na ti Apo, aging nga ti Apo kakabsat pinalagipan na isuna. Ket amuyo, ni Apo Diyos, amo na iti agsingir, kakabsat. Amo na agsingir. Ket amuyo, nagladingit, kakabsat. Tadayjay nga kabsat. Ket nagkaroon iti napintas nga trabaho. Gapot alinipatan na ni Apo Diyos. Tinalikodan na iti Apo. Dayjay trabaho nga naipaay ken kuana nakapinpintas kakabsat. Napukaw na.
Anyan, kakabsat, nga nagsakit no panunutom. Ngam pamalagip iti Apo, tanyaman ti madanon tayo iti biyag kakabsat. Han tayo dapat nga liplipatan ni Apo Diyos. Han nga dapat nga mapukaw kakabsat, iti panagkita tayo kenkwana. Tadagitoy nga banbanag ni Apo Diyos isot ng ted ken nagapuan na. God is the source of all kinds of blessing. Lahat ng bagay na yan, pati buhay natin, ito ay pag-aari ng ating Diyos. Lahat ng mga bagay na meron sa atin, pag-aarian ng Diyos, tayo lamang po ay pinagkatiwalaan ng Diyos. Blessed life. Han nga daytay, datayo ket rumang ay to kaabsat ket malipatan tayo ni Apo Diyos ti biag tayo. Han kumakakabsat. Laglagi po nyo, kunanay ti Deuteronomy chapter 8, verse number 11, down to verse number 18. Ito po ang sabi ng Bible. Deuteronomy chapter 8, verse number 11, down to verse number 18, kakabsat. That thou forget not the Lord thy God. Hantayong aliplipatan iti Diyos kakabsat. Apay, isunat ng ted kakabsat, kadagiti amin nga kanya tayo. Amen? Ket kunanay di verse number 18, nagpintas nga balikas daytoy. Kunanay ti verse number 18, Deuteronomy chapter 8, verse number 18, kakabsat, nakapinpintas nga verse. But thou shalt remember the Lord thy God. Laglagi pom iti Diyos. For it is He that giveth the power to get wealth. Isot ng ted kakabsat, iti kiret, pigsa tayo, salunat tayo, tapnon dagitoy nga banbanag kakabsat, ket naipaay kanya tayo. Panunutin nyo latan kakabsat. Makapagtrabaho ka kadi, no awan iti napintas nga salunat mo. Makapagtrabaho ka kadi, no awan biyag mo kakabsat. Day talangan biyag nga pamuunan tayo kakabsat, nagdakulan nga bendisyon nga impaay iti Apo kanya tayo. Iso nga kasta, no kasta nga datayo ket rumang ay kakabsat, hantayo dapat nga liplipatan ni Apo Diyos. Hantayo dapat nga liplipatan iti Diyos. Dahiti ket pamagbaga ni Apo Diyos, kadagi jay Israelitas kakabsat, nga no da kayo kunana, iti verse number 14, wano verse number 12, lest when thou hast eaten and art full, and hast built godly houses, and dwelt therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied. Kat saan to kuma, nga karon tayo kakabsat, iti pride, iti puso tayo, ken panunot tayo. Then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. Laglagi pa tayo kakabsat, nga daytoy biyag nga adda kanya tayo, sinutay kuma kakabsat, idi kanitong awampay ni Apo tayong Jesucristo ti biyag tayo. Datayo kakabsat ket nagbalayan ni Satanas. Biyag kakabsat nga dinadael iti diablo. Biyag kakabsat nga awan ti direksyon na. But praise God, nung tinanggap natin ang ating Panginoong Hesus sa ating buhay, binigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Ginamit niya ang ating buhay. Pinagpala tayo ng Diyos. At sana, huwag nating kakalimutan ang ating Diyos na nagbigay sa lahat ng bagay na ito sa ating buhay. Amen? Blessed life. Ganyan po yung buhay ni Marta. Na-distract po siya. Hindi siya makapag-concentrate sa ating Diyos sapagkat busy siya sa kanyang ginagawa. And sometimes, ganyan din ho tayo mga kapatid. Tayo po ay lumalayo sa ating Panginoon sa mga bagay na ito. At sana, bilang isang anak ng Diyos, sana
pag dumating yung sitwasyon na ito, mga kapatid, huwag nating tanggalin ang ating mata sa Panginoon sapagkat tayo po ay anak ng Diyos. Dapat hindi tayo mahiwalay sa Diyos, mga kapatid, sa mga bagay na pwedeng makapaggadlang sa atin at magpalayo sa atin. Amen? Distracted, unable to concentrate. Punta tayo doon sa buhay ni Mary. Itong si Mary naman, nakita naman natin, mga kapatid, in verse number 39, and she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. Di ba ang ganda? Nagpintas kakabsat, dayjay inaramid ni Maria. Iti si mangbayan ni Apo Jesus, iti pagtaingan da. Nagtugawan ni Maria kakabsat. At muna kakabsat, nga awanan ti sabali, nga mangted, iti nananay kakabsat, nga instruction iti biyag, nuhan nga ni Apo Jesus. Ket amo ni Mary, iti pinili na kakabsat. Muna, nga dagijay banbanag kakabsat, nga panagtrabaho makauray. Ngem dayjay, iumay ni Apo Jesus, mabalin nga mabayag tumanan kakabsat, nga di na makita. Iso nga ginundawayan na. Nagtugawan jay sa kaanan na dinangagnan kakabsat, dagiti balikas iti Diyos. Nagpintas, nakamaymayat. Ket daytoy, nga pasamak iti biyag ni Maria kakabsat, iladladawan na iti maysa nga anak ni Apo Diyos. Nga awan ti sabali, nga turong iti panunot ken puso na, nuhaan nga ni Apo Diyos. Now ni Mary kakabsat, iladladawan na ket maysa nga disipulo. Ti disipulo ket learner, follower, or student. Agsursuro, sumursurot kakabsat, kadayjay, mangisuro ken kuana. Now, anat kababalin, nga mabalin, nga isuro ni Maria kanya tayo, may papan kadayjay panagtugaw na, jay sa kaanan ni Apo tayong Jesucristo. Umuna, love God faithfully. Ayaten tayo iti Diyos. Ayaten tayo. Mahalin natin ang Diyos ng tapat. Napakatapat po ang ating Diyos sa atin. Amen? Sabi nga ng Bible, in the book of Deuteronomy chapter 7, verse number 9. Deuteronomy chapter 7, verse number 9. Kakabsat, nakapinpintas nga verse daytoy. Sabi po ng Bible, know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him and keep His commandments to 1,000 generation. Nagpintasin kakabsat. Dayta pa ilang nga verse kakabsat, makapalag-anan tirik na. Ngano daduma kakabsat, hantayo faithful kay ni Apo Diyos. Ado dagiti pagkurkurangan tayo. Ado dagiti banbanag nga pakabasulan tayo. Ado dagiti banbanag kakabsat nga di tayo maaramid. Maipapan ka ni Apo Diyos. Ngamlok kakabsat, kitaan tayo ni Apo Diyos. Despite kadagiti nga pagkurkurangan tayo kakabsat. Despite kadagiti nga unfaithfulness tayo kenkwana. He is always there. Faithful God. Amen? Nandun lagi siya at tapat sa atin bilang kanyang anak. Know therefore that the Lord thy God, He is God. A faithful God. Tapat ang ating Diyos. Amen? Napakatapat ang ating Diyos. Now, bilang isang anak naman ng Diyos, no? Ibigay din natin ang best natin sa Kanya. Mahalin din natin ang ating Diyos. Tingar kung kunakon kakabsat, kung kunata yon, amoyo, no kumalang iti Diyos kakabsat, kat kada agbasol tayo,
Wano at banag nga aramiden tayo nga nasaya at kenkwana kaabsat ket kada basol tayo, kada aramiden tayo nga nasaya at kenkwana ket ti kasukat na kaabsat ket mangikat iti maysa iti partes iti biag tayo kaabsat ta agmalem awan mabati iti biag tayo. At ado dagiti pakabasulan tayo. Ado dagiti pagkurkurangan tayo kenkwana. Ngam kitaan tayo kakabsat ni Apo Diyos still nga isukot faithful kanya tayo. Laksid kadagiti nga pagkurkurangan tayo. Now iti Apo kaabsat inbilin na iti sa una nga ayaten tayo iti Diyos. Iti amin nga puso tayo. Matthew chapter 22 verse number 37. Anong sabi po ng Bible? Thou shalt love the Lord, thy God, with all thine heart. Iti amin nga puso tayo kakabsat. Dapat walang kahati ang Diyos sa ating puso. Amen? Awan kagudwa iti Apo ti puso tayo kakabsat. Amin. Nga paset da iti puso tayo kakabsat. Kukwa amin iti Apo. Amen? Isu nga kunain tayo kakabsat. Kunain tayo kuma. Haan nga day asawa tayo, iti umuna nga ayaten tayo, maikadwalaan. Ti umuna nga ayaten tayo kakabsat ni Apo Diyos. Amen? Kita mo yun, nakapimpintas, nga nung ti puso tayo, ket podno nga ayat ken ni Apo Diyos, babaan iti panangipakita tayo, itin tayo panagserbi ken kuana kaabsat, lalo nga maragsakan iti Diyos kanya tayo. Thou shalt love the Lord, thy God, with all thine heart, with all thy soul. Iti amin, amoyo, no may panggap ti soul kakabsat, tibiyag tayo, tituktukuyin na. Tibiyag tayo. Isu nga awan kumakakabsat, iti kaimportantyan iti biyag tayo, nuhaan nga iti Apo. Taiso kakabsat, iti kang runaan, iti biyag tayo, gapo taisot mangmangted, iti biyag salunat, kired ken pigsa tayo, ken aming nga blessing iti biyag tayo. Love the Lord thy God, with all thine heart, with all thy soul, and with all thy strength. Ti amin nga pigsa tayo kakabsat. Amen? Tulad duma, nakapigpigsa tayo, numapan tayo ag trabaho kakabsat. Amen? Talaga, masapol nga vitamin ka, tapnon, no ada ka di trabaho ang kag-collapse, mamigat ka, talaga nga isaganam di bagbagim, i-prepare mo. Di ba? Iso nga no napan tayo nagtrabaho kakabsat, nakasalsalun at tayo. Sapay kumakakabsat, tauray itin tayo pa nagserbi ka ni Apo Diyos, nakasagana mo't iti biyag tayo, iti bagbagi tayo kakabsat, nga agserbi ken kuana with energy. Han nga kakapoy, han nga aglalatoy kakabsat, han nga daytay rik na tinabambanog, han nga daytay rupa tinabambanog kakabsat. No adda tayo iti church, adda tayo iti panagserbi iti Apo kakabsat, no kasanot kinapigsa tayo di pagtrabahuan tayo, napigpigsa tayo pa nga amang, itiin tayo dapat pa nagserbi kay ni Apo Diyos. Apay kakapsat, gapo ta maikariiso na, nga daydayawen ken pagserbyan. Amen? Hantayo nga itulok kakapsat, nga dagiti banbanag tilubong isudat mang pakapoy kanya tayo. Ti dapat mang papigsa kanya tayo, iti Diyos. Ayaten tayo isuna, iti amin nga puso tayo. Amen? Disciple. May kadwa. Anat isursuro ni Mary kanya tayo regarding dito mga kapatid. Not only to love the Lord, secondly, listen to God's word intently. Listen to God's word intently. Amen? Danggan tayo kakabsat nga nasaya at iti sao iti Apo. Kadagitoy kakabsat tay kunakon. Yanta ayan nyo tata, adot pa ka, adot mang drain kanya tayo. Adot mang guyod, mangikat. Kadagijay pigsa tayo kakabsat. Iso nga masapol tayo, iti sao ti Apo,
nga isot mang pabileg kanya tayo, mang papigsa iti biag tayo. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter 30, verse number 20. Deuteronomy chapter 30, verse number 20. Sabi po ng Bible, that thou mayest love the Lord thy God, that thou mayest obey His voice, and that thou mayest cleave unto Him. For He is thy life, praise God, and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land, which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Amen? Nagpintasan kakabsat, nagsayaaten, nga ti Apo kang kanayon na tayo kakabsat, nga bagbagaan, ikan kadagiti, banag kakabsat, nga nasken nga alaen tayo iti biag tapnon iti kasta, dayjay biag tayo at dapan nakaiturong na. Amen? Listen to God's word intently. In the book of Acts chapter 17, verse number 11. Acts chapter 17, verse number 11. The Bible says in the book of Acts, chapter 17, verse number 11. Sabi po ng Bible, these were more noble than those in Thessalonica. In that day, received the word with all readiness of mind. Tinanggap nila ang salita ng Diyos with all readiness of mind and search the scriptures daily whether those things were so. Grabe yung kanilang pananampalataya, grabe yung kanilang pag-search sa salita ng Diyos. Talagang uhaw na sila mga kapatid sa salita ng Diyos. Talagang pinakinggan nila ang salita ng Diyos. Yung bang ang laman lang ng isip nila mga kapatid ay gusto nilang marinig ang salita ng Diyos. And search the scriptures daily whether those things were so. In verse number 12, therefore many of them believed. Bakit? Sapagkat binuksan nila ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, mga kapatid, ay nagbibigay sa atin ng comfort. Nagbibigay sa atin ng direction sa ating buhay. Nagpapalakas sa atin kung tayo po ay mahina sa ating spiritual na buhay. Praise God! Sikapin natin kahit gaano kabisi ang ating buhay, mga kapatid. Pakinggan natin ang boses ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Ang salita niya, mga kapatid, ang Bible. That's why every day, basahin natin ang kanyang salita. Mag-devotion ho tayo. Praise God, mga kapatid. Ang training natin na it's BBC yan, mga kapatid, ay every morning. Ito ay laging sinasabi ng ating mahal na patriarch, mga kapatid, at itinuro sa atin na kailangan mag-devotion tayo. Magbasa ho tayo ng salita niya. Amen? Sapagkat, alam nyo kasi, pag ito ay magiging habit natin sa ating buhay, napakaganda ang takbo ng ating buhay, mga kapatid. Sapagkat salita ang Diyos ang ating isinaksak sa ating mga isipan at sa ating mga puso. Search the scriptures daily. Alam nyo, ito ay mga basics sa buhay ng isang anak ng Diyos. Basic ito. Mag-pray, magbasa ng Bible, mag-church, ito, mga kapatid, kung hindi natin gagawin sa ating Christian life, hindi tayo lalago. Katulad ng pag tayo ay kumain, basic yan eh. Basic ang kumain. Subukan mong hindi kumain pag ikaw ay pupunta sa iyong work. Mahihilo ka. Diba? Kumapoy ka. Basic day dyan. Kaabsat.
Ngam no di mo aramiden, kakabsat, kumapoy ka, mangted kanyam iti sakit, kakabsat. Kas jaymot daytoy, basic dagitoy nga banbanag, ngam uray no basic, han tayo dapat nga ikaten niyan ti Christian life tayo, taisuda iti mangted kanya tayo, iti pan nakapasalunat, iti Christian life tayo. Amen? Listen to God's word intently. Amen? Letter C. Letter C. Live for the glory of God. Live for the glory of God. Amen? Anat ket nga sawan, agbyag tayo nga pakaidayawan iti Diyos. Agbyag tayo nga pakaidayawan ni Apo Diyos. Agbyag tayo pa'y nga mangidaydayaw ken ni Apo Diyos. Kas kunana ti Biblia, Matthew chapter 5 verse number 16, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Amen? Daytoyen ti pangipakitaan tayo kakabsat. Dayjay panagayat tayo ken ni Apo Diyos. Agbyag tayo nga agbalin nga example nga mangidaydayaw ken ni Apo Diyos. Tengar kung kunata yon, amoy ti tattao hanagbasbasat Biblia dagita. Karamihan na tao sa atin, no? Sa ating mga lugar, hindi yan nagbabasa ng Bible. Pero alam nyo, ang binabasa ng mga tao ay tayo na nagbabasa ng Bible. Kaya mga kapatid, dapat maging malinaw ang ating buhay pag sila po ay nakita nila ang ating buhay. Dapat tayo po ay magiging good example sa kanila. Amen? Magiging good example tayo sa kanila. Mabuhay tayo mga kapatid na naaayon po sa ating Panginoon. Live for the glory of God. Agbyag tayo nga mangidaydayaw ken kuana. Anyaman dagiti aramiden tayo kakabsat. Makapadayaw kumaken ni Apo Diyos. Mangted iti panakapadayaw ken ni Apo Diyos nga nangisalakan kanya tayo. Live for the glory of God. And lastly mga kapatid, alam nyo ba dito ngayon mga kapatid, ang init. Amen? 11 o'clock na po dito. Pero ang init. So, live for the glory of God. Letter D, lead people to Christ. Lead people to Christ. Amen? Lead people to Christ. Kaya't nangasawan kakabsat, ibahagi natin ang salita ng Diyos sa tao. Kang runaan itipan na kay salakan. The message of hope. The message of Jesus Christ. Praise God ang ating Panginoon na buhay. Makikita natin yan mga kapatid in the book of 1 Corinthians chapter 15, beginning from verse number 13 down to verse 20. Nganuhan nga nagungar ni Apo Jesus, awan serbi dahiti preaching tayo. Awan serbi dahiti ibagbaga tayo ti tao. Nuhan nga nagungar ni Apo tayong Jesucristo kaabsat, awan serbi dahiti pamati tayo. But praise God, nagbiag ni Apo tayong Jesucristo. Iso nga daytoy panangas kasaba tayo adda serbi na kakabsat. Daytoy pamati tayo adda serbi na. Amen? Dayta ti mensahe ni Apo tayong Jesucristo kakabsat kadagiti amin nga tao. Iso nga, masapol nga datayo nga namati kay ni Apo tayong Jesucristo, ibahagi natin ang kaligtasan sa mga tao. Amen? Sikapin natin na makapag-share tayo ng ebanghelyo sa mga tao. Sapagkat alam nyo, tayo pong nakakaalam ang katotohanan. Pag ang tao ay walang Kristo sa buhay niya, hindi niya tinanggap ang Panginoon. Pag namatay yan, hindi yan sa purgatorio, kundi sa impyerno diretso ang kanyang kaluluwa. Nakakaawa ang taong ganon, mga kapatid. Meron tayong team noon doon sa Pasukin na sabi ng ating team, habang mainit ang impyerno, huwag manlamig ang Kristiyano. Amen?
Kaputpudutan na kapsat nagpudot yan ti, ayan tayo tata. Pero nabarbara nga amang ijay impyerno. At nakakaawa ang mga tao, mga kapatid. Pag hindi nila tanggapin ang Panginoong Hesus bilang sarili nilang tagapagligtas. At alam nyo, tayo po ang ginagamit ng Panginoon para makapag-share ng ebanghelyo niya sa kanyang mga anak or sa kanyang mga tao. Amen? At bilang isang anak ng Diyos, gawin natin ito. Amen? Pag tayo po ay pupunta sa ating mga eskwelahan, sa workplace, mga kapatid, i-share natin ang kaligtasan sa kanila. Kung hindi natin alam ang mag-share ng kaligtasan, bigyan natin sila ng tracts. Oo. Meron ngang kapatid dito na nagwo-work, mga kapatid, diyan sa Sanchez Mira. Ang kanyang boss, Iglesia, INC. Oo. Sabi niya, among pastor, ibagbak no kwa ken kwa na iti pan nakaisalakan ngum in-insist na DJ simbaan da nga kasto iti isukot makiisalakan kasjay. Iso ako na kanya na, okay Brad, pabayaan mo na yan. At least alam ng Panginoon yung desire mo na i-share ang kaligtasan sa kanya. No hamo kaya, no refusen na data, nga i-share mo kanya na kunak. Gamitin mo ang buhay mo na maging example sa kanya. No hamo kaya nga ibagat ti salvation kanya na. Gapot ay in-insist na DJ, doktrina na kunak. Gamitin mo ang buhay mo. Magiging good example ka. Ti panagsaong, panagbiag, kenda dumapay. Amen? Ganon po mga kapatid. Kung hindi natin alam mag-share, ipakita natin sa ating buhay na tayo po ay binago ng ating tagapagligtas. Don't you know na meron pong miyembro dito sa Claveria ngayon, mga kapatid, na naligtas dahil sa drugs lang. Dahil sa drugs. Amen? Bihira ka lang makakakita, mga kapatid, ng ganyan na maliligtas dahil lang sa drugs. May nagbigay daw sa kanya ng drugs at binasa niya. At doon naintindihan niya, naunawaan niya, mga kapatid, na siya makasalanan. At yun, tinanggap niya ang Panginoon bilang sarili niyang tagapagligtas. Hindi natin alam, mga kapatid, kung ano ang pwedeng gamitin ng ating Panginoon sa buhay natin para yung tao, mga kapatid, ay maligtas. Mabalin nga itibiyag tayo, mabalin nga dayta talentom. Nalaing kang agsao, nalaing kang agkanta, nalaing kang agtukar, pwedeng gamitin yan ng Panginoon. Amen? Kaya, bilang isang anak ng Diyos, ganito dapat tayo. Mahalin natin siya, listen to God's word, live for the glory of God, and lead people to Christ. Yan ang ating mensahe sa tao. May kaligtasan. Salamat tayo po ay ligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Amen? So huwag tayong maging Marta, tayo dapat ay maging Maria. Amen? Huwag tayong maging Marta na, mga kapatid. Tayo na po ay dapat maging Mary. Yung busy ka dapat sa Panginoon. Hindi busy sa lahat ng bagay sa sanlibutan. Love God faithfully and listen to God's word. Amen? Lead people to Christ. Amen? I hope na itong lesson natin ngayon ay nagbigay sa atin ng challenge at encouragement na gawin pa natin ang mga bagay na pwedeng ipagawa ng Diyos sa atin. Okay? Let's pray. Lord, umay kami ken ka iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, Apo. Iti panakaisalakan mi, Apo. Katatayin salakan na kami, Apo. Nagadu dagiti pribilehyo mi, Apo, nga mabalin ming aramiden.
nga mabalin nga pakausaran iti biyag, mi para ken ka. Ket Apo Dios, ikararag ko Apo dagiti kakabsat iti Hawaii. Amok Apo, nga adu dagiti pakadadagsenan da iti biyag. Pakaringguran iti pamati da. Kasdi ko nakon Apo, busy life, burden, broken life, blessed life. Kat no hami maalwadan Apo, dagitoy nga banbanag Apo, isut mangyadayo kanyami. Kat sapay ka di Apo, tatulungan na kami. Nga kan kanayon, nga mindful kami Apo Diyos ken ka. Nga uray no, busy kami, ado dagiti pakadagsenan mi, ado dagiti pakasaktan mi iti biyag. No kasta nga, i-bless na kami Apo, handa ka kadi nga malipatan. Tamamati kami Apo, nga si kalaeng ket si kalaeng. Iti paggapuan Apo, iti pan nakapapigsa, iti pamati mi. Pan nakakomport, iti biyag mi. Pan nakaiturong, iti biyag mi Apo. Kan panagbalegi, iti biyag mi. Sapay ka di Apo, taitultuloy mo nga tulungan iso da Apo. Agserbi ko madayti nga saum Apo, nga mangted kanya da iti pan nakakarit. Despite kadagiti pagdandanasan da Apo, nga sitwasyon iti biyag. Ikararag kumat Apo ni Preacher Glenn, iti panangidaulo na Apo, kada iti trabahom, kada itang lugar. Punuam iso na, ti kinasirip Apo. Ken kang runaan Apo Diyos. DJ, reget Apo, nga dadapay Apo, nga panangidalan kadagiti nga kakabsat. Uray pa iti pamilya na Apo Diyos, ni Ma'am Bernadette. Ken dagiti duang anak da Apo. Continue to use them. Bless them, Lord. Amin Apo, nga kakabsat, kadaytal nga trabahom Apo. Young and old, uray pa ka dagiti masaksakit Apo Diyos. Dagiti adaan problema, sapay ka di Apo Diyos, tatulungam isuda. Bendisyonam dayta nga trabahom Apo, nga dadapay Apo Diyos, nga mangidaydayaw ken ka. Uray pa Apo Diyos, iti patriarch mi, ken senior pastor mi. Thank you, Lord. In Christ's name we pray. Amen.